Jadi songoni madiamu raja ni ula-ula nami rajai sihite molunga mengarade rajai mar buah-buah mar rajai mau lihat. Jadi hita nama rogot tubuh nang songoni bandaran nami. Ala naing tumu-tumu ni pamurut tuma ita asa mangarade ita. Mar suara mahamu bunga mangarade kami amang buru. Gabe majal horas diamu raja ni ula-ula nami suang songoni madiamu par musik nami. Alal mau namu horong ni hula-hula nami nama kami. Baik kamu mah godang na hobar tu kami. Mau lihat. Pedang ma godang mula-mulai. Nungawek kamu betutu parmula nadenga parmula nauli. Atong parmusik nami bedang ma soba sobai asau soba kami sudi akaraja nang songni akan hota kami bedamang. Mulai dia yang para musik nami, bison kami terodok kena berdong tu, buru nami bere nami nang songni ibe bere nami. Asarabon nan nauli na denggan di hami saluhu na, baik kamu ma godang liat liati asa bang liat kami. Songni ma, kalau mahal liat mai tahu.
Berarti mah dia warbu sinami. Asasa nauli na sasa na denggan. Bek kamu ma godang si tuoi las pasa pada kamu ma tuha satan. Gabi mang. Oras. Jadi Bebas kita masuk. Asaris selamat jalan. Asaris selamat jalan. Oh, Asaris sama Kaina. majo kami mangaso. Hiji ma berhudul lami emang boru. Gabi jala oras raja nami.
Gaya memang.